Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ryanje ni Felicien Bankunguka, muramenye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muyoboro YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Mu kiganiro c'uno musi tuza kuraba amazina Abarundi baha ibigoti. Ibigoti ni turya duti batera tuvako imyumbati, twama imyumbati, avuga ngo n'imyumbati. Imyumbati rero iri amazina kwinshi Abarundi baza baraha amazina ico giterwa bivanye n'ikigoti. Muri rusange bavuga ngo n'imyumbati. Muri iyo myumbati rero baravuga ngo hariho iyihora, hakaba na yongwe. Aho rero uza wumva rero ngo bavuga ngo iki kigoti ngo ni ubwoko ubu, iki ngo ni ubwoko ubu. Hagati ya yongwe iri ukwayo n'iyihora ikaba ukwayo. Nk'iyihora hariyo bita sumani. Ariko uno musi rero ngomba ndabereke ikigoti bita nuzurisi. Ni ikigoti cuvako imyumbati ihora gose. Reka rero ntatevye ndakwereke uwo mwumbati bita nuzurisi. Uraraba ico kigoti, urabe n'igituma bawubona kugira ngo bashobore gutandukanya n'ikindi. Bavuga ati uyu ni nuzurisi, uyu ni sumani, uyu n'uyu, kuko amazina ni menshi. Nawe rero duheje kuraba ndagaruka tuyage, urashobora kuba uzi ubundi bwoko bw'ibigoti. Reka nce ndagutumira rero uze guca uyitubwira kugira ngo natwe tuyimenye, tubwire n'ingene dushobora kuyitandukanya. Urakoze rero, ntatevye reka mbanze ndabereke ico kigoti, duhejeje ncanza tuyage. Murakoze. Ubu bwoko bw'ikigoti bwitwa nuzurisi. Uyibwirwa nuko aha hejuru hatukura, aha haratukura. Ibi bigoti rero birahora cane, vyitwa nuzurisi. Ikigoti citwa nuzurisi. Rero ikigoti bita nuzurisi urakibonye, cama imyumbati iryoshe ihora. Nuko ico bashobora kuyibonerako nuko harya hejuru turya tubabi two mu kanwa usanga dutukura. Reka rero ikiganiro kigarukirize ngaha. Abarundi rero babonye igiterwa iki canke kiriya usanga vyose bifise amazina, usanga ata biterwa bidafise amazina. N'imyumbati rero irafise amazina. Uyu munsi tuberetse ico bita nuzurisi. Mukumva no muyihora ko hari indi yitwa sumani. No muyirura hariyo amazina co kimwe n'iyihora. Namwe iyo muzi murashobora kuyitumenyesha. Murakoze. Commentaire harya batanga ivyiyumviro hariho, ucuraba munsi uhatubwire ugire ico tubariye, hanyuma niwafyonda harya werekana ko wabikunze, haze ngo ni j'aime, navyo biratuma ibiganiro bishikira abandi benshi. Reka rero jewe ndagusezere, ndaguha ikaze mu bindi biganiro biriko biraza. Ndagusezere mvuga nti urakagira impundu n'impuzu. Urakoze.